Pokémon gëtt et elo schonn 20 Joer an huet sech vu Generatioun zu Generatioun ëmmer weider ausgebaut. Pokémon ass e Spill an deem een Pokémon géigenteneen kämpfen léisst an ass der japanescher Traditioun vum Spannenkämpfen noempfongen. Fir Casuals ass et einfach, fänkt se all an trainéiert se sou staark wéi méiglech. Dass sech hannert dësem en méi déifgrënnegt, mathematescht an zäitopwännegt Spill befënnt ass villen vermuttlech net bewosst. A sou gi mir an dëser Videorei op alles an, wat der als Basis fir den kompetitiven Niveau vum Spill wësse musst. Mer hu lo 6 Generatiounen hannert eis an déi siwent steet scho virun der Dier. Wat ass dann lo den Ënnerscheed zwëschent dem Casual an dem kompetitiven Spill? Kuerz a knapp, d'Aart a Weis wéi een säi Pokémon Team opbaut an trainéiert. Beim kompetitive Spill ass bei den Stats vun den Pokémon näischt dem Zoufall iwwerlooss an alles ass soufern méiglech bis op dat klengste Detail iwwerluet gewollt ginn. Mer schwätzen hei vu Saache wéi, Wéi ee Wesen huet mäi Pokémon? Wéi eng Fäegkeet huet mäi Pokémon? A fir méi wäit ze goen, wéi eng DNA stécht an dësem Pokémon dran a ween vun 6 Stats wëll ech maximal ausbauen? Wee leschteres net verstan huet, ass e Steen. Wat awer net schlëmm ass, well dës Videorei äerch hëlleft äerch vum Steen zum Pokémon Champion weiderzeentwéckelen. Nach eppes muss gesot ginn, Alles mat wat mir eis an den nächsten Episoden befaassen, geet vun de Pokémon-Spiller Omega Rubin an Alpha Saphir aus. Mir beschäftegen eis intensiv mat der Pensioun, geographesch Uertschaften aus Hoenn an hir wëllt Liewen. Op XY ass zwar alles och unwendbar, mee dir wäert bemierken dass Oras e puer Gadgeten huet déi et an XY nach net goufen an äech villes op mannst verschnelleren kann. Ausserdeem déngt dës dem Zweck äech nach eemol anstänneg op d'kommend Pokémon Turnéier aus dem Gaming Café am November virzebereeden. Dës Serie soll sech net nëmmen un Unfänger dréinen, mee och Fortgeschrëttener a Profis kënnen hei rakucken a villäicht bei deem een oder aneren Thema sech nach eemol schlau man oder einfach nëmme Wëssen nach eng Kéier opfrëschen. Dat wor et mat der Introduktioun vun eisem Pokémon Oras Competitive Guide. Ech verlénken äech hei elo nach eng Kéier eise Pokémon Event Video an deem der Sämtlech Rules souwéi Bans a wéi der spillen däerft nach eng mol Äerch duerchliese kënnt oder dem RealPain einfach nolauschtere kënnt an da kënnt der Äerch op d'Pokémon Turnéier am November virbereeden. Ech hoffen déi Videoserie hei steet Äerch zou. Ech mengen mer probéieren Äerch esou e bëssen jo ënnert d'Hänn ze gräifen, dass der net wéi Dabo herno am November do stitt an net eng Chance géint iergend en Trainer do hutt an dir net verstitt firwar. Well dat ass dat Wichtegst, mir wëlle gär dass der verstitt firwar är Pokémon Team net opgaang ass oder wat de Feeler ass un ärem Pokémon Team. An jo, wéi gesot, wann Froen do sidd, och wann mir elo nach keng Video rausgeschoss hunn, wat dat Thema wat iech interesséiert usprécht, kënnt der et ëmmer an de Kommentarer, wéi gesot op Facebook, oder op Youtube schreiwen, mir äntwerten sou schnell wéi méiglech an mir hëllefen Iech da ganz gär weider. Ech soe Merci fir d'Nokucken an jo, da gesi mer eis an der Episode 2 vu Pokémon Oras Competitive Guide. Ech hoffen dir sidd derbäi a bis demnächst.